Учуутал, мин атырдьах ыйын таптыыбын, сайын баранар эрэр, ол эрээрин бэринэ илик, от-мас да күөх, от үлэтин үгүнэ, дьон бары солото суох, бары күһүҥҥү быйаҥы эрэнэллэр, от хото отонно, бурдук буста, үүнүү үчүгэй буолуох курдук атырдьах ыйа эрэл, Бүтүү кэмэ Ис сыллааҕыта мин итинни бадаҕа өссө билбэт этим. Дьэ ити атырдьах ыйыгар оччоҕо мин биир моһуоктаах быһыыга түбэһэн турабын, кэлин ол миэхэ улахан туһалаах буолар эбит. Оччоҕо омос истэргэ биллэргэ абытай Биир күн суох биир сарсыарда эрэ киһи олоҕо уларыйыан сөп диэн этэллэр буолла. Мин итэҕэйиэм суох этэ. Оттон мин олоҕум атырдьах ыйдааҕы биир сарсыарда тосту уларыйбыта маннык буолбута. Мин иккис сылбын Лена кытылынааҕы биир бөдөҥ бөһүөлэккэ учууталлаабытым. Сэттэ кылаастаах оскуолаҕа саха тылын үөрэтэрим. Эдэрим сүүрбэччэм эрэ этэ. Дьэ туран миигин ити икки сылбар оскуолабар да оройуоҥҥа да хайҕаан бардылар, биир бастыҥ учуутал аатырдым. Ол хайдах этэй, бэйэм да соһуйан хаалтым кырдьык, кыһыанарым үчүгэйдик үлэлиирим, оҕолору сөбүлүүллэрэ, бадаҕа уруоктарбар олус бэлэмнэнэрим. Мин предмеппар оҕолор бары ситиһэллэрэ кыайыым-хотуум диэн итинэн бүтэрэ. Ити иһин хайҕаан баартара. Хаста даҕаны мунньахха аатырбыттара, хаста даҕаны хаһыакка үчүгэй учууталлар кэккэлэригэр ахтыллыбыт этим. Онтон бэйэм да итэҕэйбэтим, чахчы үчүгэй үлэһит, үчүгэй учуутал курдук сананар буолтум. Ити икки сылга миэхэ туох бары табыллар курдук этэ. Үлэбэр, үлэбэр хайҕанарым, директорым, атын учууталлар миэхэ эйэҕэстэрэ, истиҥнэрэ, уулуссаҕа тахсыым билэр билбэт киһим бары тыа үгэһин дорооболоһоллоро. Мин үчүгэй таҥас-сап атыыласпытым, сыаналаах көстүүм, халтыҥ сон үчүгэй бачыыҥка. Кыргыттары кытта дөбөҥнүк билсэрим, ол эрээри тоҕо эрэ хайаларын даҕаны ураты араарбатым, араарбат этим. Быһата кинилэртэн хайаларын да дьиҥнээхтик таптыы илигим. Кыргыттар миэхэ олус сымнаҕастара, аламаҕайдара, буолумуна даҕаны халайаларын да тала илигим, соҕотоҕум, сэмэйим. Быһата, мин олоҕум оччоҕо, мин санаабар саамай сөптөөх, үчүгэй этэ олохпунан олус астынарым. Тутум бары ситэри тугум бары баар курдуга. Дьоллоох киһиэхэ оччоҕо холоноруом эбитэ дуу, суоҕа дуу билбэтим. Ол эрээри чахчы өйдүүбүн, олус бэйэбинэн бэйэм астыммыт, көҥүл көччүйбүт оҕочоос этим. Үлэм чэпчэкитэ дьон ытыктабылын ылбытым, Дүбэҥҥэ миигин муодарҕаппат, этэ саныахпар миигинник эдэр уоттаах, доҕуурдаах эдэр киһиэхэ туох барыта кытайтарыах тустааҕа. Олох хара маҥнайыттан миэхэ чэпчэки кэрэ, элэккэй буолан көстөн миигин уоскуппута. Төһө өр итинник туҥуй-тамыйах буолан сылдьыам эбитэ буолла, өскөтө ол биир сарсыарда миигин эмискэ кэтэхпиттэн ылбатахтара буоллар. Учуутал үлэтэ кырдьык даҕаны сынньалаҥ үлэ курдук, оччотооҕу мин курдук көтүмэх, бас-баттах эппэх оҕооччуторго санаан кэбиһин күнүс үс-түөрт уруок онон бүттэҕэ, күн ортотун иллэҥниин киэһэ дэҥҥэ куруһуок мунньах иллэҥ кэмҥэ үгүс аһын арыы көһүйбэккин даҕаны, мин кинигэ ааҕан, киинэҕэ, үҥкүүгэ сылдьан тахсарым, оттон саас күһүн булка убаммытым, кустарым, балыктаһарым, куобахтыырым биир уостаах салааҕым. Дьэ туран ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирим. Хонордуу оҥостон соҕотоҕун сирин-уотун билэрин биир кустуур күөллээх этим киэһээни быһа олордум. Лаппа хараҥарыар диэри син табылынна түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ күөл от оттуу сайдан отчут уолаттары бас-көс тутта икки-үс аҕамсыйбыт колхозтары кытта ону-маны үксүн булт. от үлэтин туһунан кэпсэтэн барбыппыт. Николай Габышев дьиҥнээх учуутал, кэпсээнтэн быһа тардыы. Дьэ туран, ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон соҕотоҕун сир уотун билэрим биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Мин табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ-куоҥ от отуу, чэйдээн, отчут уолаттары бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт колхуостааҕы кытта ону-маны үксүн булт, от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһугуннум, эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым, куллукум чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ, ол эрээри туруохпун баҕарбаппын. Кус буоллар хааллын, сарсыарда ханна аанньа көтүөн уонна хайа ычча тымныы. Отуу иһигэр ким да суох, соҕотохпун. Ким эрэ куобах истээх уорҕанынан бүрүйбүт, уорҕан иһэ ичигэһэ бэрт. Харахпын симэ утуйа сатыыбын, от сыта тугун баҕас кэрэтэй, дыргыйан киһи түөһүн эппэтэр. Ытабын, уум кэлбэт, дьон ньамалаһаллар, отуу таһыгар бадаҕа, кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баҕайы быһыылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан ытыарытык тыгар. Чаһыыбын көрүөхпүн, уорҕаммын арыйыахпын баҕарбаппын. Эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө: «Хампыайап, Хампыайап, тахсан чэйдээ» диэтэ саҥата суох туран күппэхтээтэ. Ото миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым. Отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда. «Хайа учууталбыт турбат дуу?» диэтэ ким эрэ, утуйа сытар диэн чэгиэн куолас хоруйдаата. «Дьэ эмиэ кусчут дии, сарсыарда кус көтөн ахан биэрдэ, онтон кини сытар» диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр киниэхэ хоруйдуубун: «Улахан эбит кус диэн киэһэ түөрт куһу өлөртүм, соҕотох бэйэбэр ол да ботуччу, туруом да хата дьиэбэр ыстаныам». Мин туспунан кэпсэтии тохтообот. Ити Хампыайап баар, дьоллоох киһи. Бу биһи курдук от охсон мас мастаан, үөһү көрөн, итиигэ-тымныыга тоҥмот, хаппат, сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат, чэйдэ кут эрэ, ээ дьэ эмиэ учуутал бөҕө диэн ким эрэ эҥээриҥнээн эттэ. Мин оборо түстүм, күүттүм, ким эбит итиниэхэ утарыа, ама миигин билбэттэр үһү дуо, Махаас сөпкө этэр диэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ, сылбаатыйбыт барахсан, Икки сыл биһиги холкуоска олордо да оскуолаттан быкпытын көрө иликпит. Оскуола дьиэтэ кулууп итиккардыгар тииҥнии мөхсөр. Оргуйуҥ эрэ, киһигит истээрэй, наҕыл куолас сэрэтэр, чаанньыгы манна сыҕарыт эрэ. Иһиттэн улахан эбит, өссө эдэр, дьон тыла киниэхэ үөрэх, ким да кинини мээнэҕэ саҥарбат, баары баарынан этиминэ. Мин дөйбүт курдук олоробун, уолукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин истиэхпинэн истэбин. Үчүгэй уол, көрсүө, баара-суоҕа биллибэт киһи диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэн саба саҥардылар. Ол онно туох үчүгэйэ кэлиэй? Эдэр киһи сытыы, хоодуот, хорсун буолуохтаах, кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи. Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл, саҥа, өр кэпсэтээри холкутук эҥээрийэр, оҕолору үөрэтэр, сайынын колхуоска биһигини кытта үлэлиир, дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ. Кырдьык кини партиялаах Иван Иванович баар баар киһи киһитэ, кырыйдар да хоһуун барахсан. Онтон бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэмҥэ аҕата тардаабыта, кэлэр кыһыл муннукка ыанньыксыттары мунньан араас Египеты, Индонезияны араас уураахтары хасыһан кэпсиир, онон бүтэр. Хотону өҥөйөөхтөөбөтөҕө. Суох, дьиҥнээх учуутал итинник буолбат, диэн ким эрэ эдэрдэртэн быһаччы эттэ. Кыһыны быһа хотугу фермаҕа Наталья Петровна учууталыҥса агитатор этэ, хата көтүппэт, хотоҥҥо да баар бэсиэдэ да оҥорор, ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар, ыраах диэн фермаҕа радио да электричество даҕаны тиэрбэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы тартарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьиэти учуутал чэй бүттэ. Чэйиҥ, табахтаабаҥ барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, биир наҕыл саҥалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал. Колхуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сис өһүө киһи буолуо. Онтон бу Хампыайап курдуктар үс сыл оскуолаҕа Чобоор хойоллор онтон бардылар, саҥа сиргэ, онтон биһиэхэ атын хампыайап кэлиэ эмиэ 2-3 сылга. Кэҕэ курдуктар, бу бэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр, ити харыйаҕа ытыннылар, ыллаатылар, дайдылар, туох да дьоһун суох. Барыахха, барыахха, үүнэ ыл, чаанньыкка уута кутан уокка ууруҥ, учуутал туран чэйдиэ. Сөп, сөп, чэ эһиги аттары кытаатыҥ, мин үтүлүкпүн ким көрдө? Эй, ол ыйанан турар эбит дуу, отуу диэки атах тыаһа сурдурҕаата, мин сыта оҕустум, сирэйбин суорҕанынан бүрүннүм, отууга киирдилэр, таҕыстылар, намаласпатах Намаласпахтаатылар, онтон барыта им-ньим буолла, ыраах аттар тыбыырысталлар, ким эрэ дөрүн-дөрүн «Арымыан» диэн үөгүлүүр. Мин сыппахтаатым, турдум, саабын, устаах рюкзакпын ыллым, таҕыстым. Чаҕылхай сарсыарда киһи хараҕа саатар, сииктээх от килбэчийэр, кубаҕай буруолаах кулуһун уотугар хара чаанньык күлтэйэр. Мин чаанньык уута саба ыһан кулуһунум уотун умуруордум, киһини көрсүмээри омоох суоллары тутуһан хааман сыбдыйан истим. Ол иһин элбэҕи да санаабытым. Ити дьон этэрэ үксэ уот харахха сөп. Мин сааҕырым да, кыһыйарым да, хомойуох да курдугум абалаах да этэ. Киһи тыла баар, абытай суох. Оттон кырдьыктаах тыл сытыы гымныы. Мин ол күһүн ити сарсыардааҥҥы кэпсэтиини истэн баран элбэҕи эргитэ санаабытым. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи биллим, ситистим. Эмиэ да хайгыыр дьон бааллар, өскөтө мин туохтан эмэ дэбдэйэн, өргөйөн сүөм үрдээбит. Үрдүк хананным, киэбирээри гынным да, ол атырдьах ыйынааҥы сарсыардааҥҥыны саныыбын. Дьиҥнээх учуутал буолуохпун баҕарабын, хаһан дьиҥнээх учуутал буолабын.